No se ve. No se ve nadie. Ella tiene. Esta es Daniela, por si acaso no se ve aquí. I'm sorry. Ah. Ella está pidiendo los marshmallows. Oh, sí, that's right. Nobody wants to see you, so please stand inside the fire. Okay. One at a Este es time. Adrián. Single file line. Ahí está Ania. Ah, ahora sí se ve, mira, Ania. Y Adita. ¿Quién está ahí? Oh, papi. Y ahí está Danielita. Ah, espérate. Ay, qué bruto. I don't know it. Mommy, I don't know it. Yo no sé eso, abuela. Oh, why the hell you Just follow us. What the fuck? Al cielo queremos ir y todos unidos en la mesa. Es Cristo el que va a servir. Estamos de fiesta con Jesús. Al cielo queremos ir y todos unidos en la mesa. Es Cristo el que va a servir. Poderoso es nuestro Dios, poderoso es nuestro Dios, poderoso es nuestro Dios, poderoso es nuestro Dios. Él sana, Él salva, poderoso es nuestro Dios. Y poderoso es el Señor, poderoso es el Señor, poderoso es el Señor, poderoso es el Señor, poderoso es el Señor. Mira, suéltalo, que te veo muy suavecito. Dale, dale. Wait, like a minute. Woman. Que me parece una botita fría. Papi, ay, papi. Papi, está caliente. Throwing it shit too hard as hell. What the Oye, heck? no me está grabando. What are other cositos? Que estoy grabando y me vi. ¿Sabía? I don't think I know any. No, la lavadera, que más usted Fuego, sabía. fuego. Fuego, fuego, la iglesia. Fuego del cielo queremos. I already remember that crap. Dale, dale, Sol. Dame Sol. Sol. Vamos a ver si no se está puro. No, dame entonces rey. Yeah, like a database. Yo no sé eso, abuelo. Pero de ella de oído, papi, ella no sabe. Dame acá entonces. Dame acá. Fire. Get out of my way, you filthy intern. Yo tengo que ponerlo así. Tienes que sentar aquí, abuelo, más. Bueno, mi gente, es temprano, es de noche, pero son nada más que las 6:20 de la tarde. Deje como yo pudiera. Aguanta ahí, aguántame. Ahí tenemos a Adita que nos está visitando. No le vaya a caer, papi. No. Daniela, dale. Abuelo, ¿tú quieres agua? Luz, baby. Yo ahí todo oscura, pero ya esto tiene, like, you know, Andy, like, ¿qué colito? Hermano, Ve. vamos a pedir. mira que bien se ve. Esto es de papi. Hermano, vamos a pedir. El fuego de Dios, hermanos, vamos a pedir el fuego de Dios. Fuego, fuego, fuego del cielo queremos. Fuego, fuego, fuego del cielo queremos. Hermanos, vamos a pedir el fuego de Dios. Hermanos, vamos a pedir el fuego de Dios. Fuego, fuego, fuego del cielo queremos. Fuego, fuego, fuego del cielo queremos. Poder, sin igual poder en Jesús, quien murió. Hay poder, poder, sin igual poder en la sangre que vertió. Y hay por Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay, no hay Dios tan grande como tú, no lo hay, no lo hay, no hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que
No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán con su Santo Espíritu. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Juan vio el número de los redimidos, de los que alababan al Señor. Y unos cantaban y otros oraban, pero todos alababan al Señor. Alabaré, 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 alabaré a mi Señor. Amén, sí, Señor. Alábalo si puede. Bueno, y vamos a hacer, ya que estamos un cultico aquí. Oye, ¿verdad? No miro que te decía. Ahora tengo calor. Oye, Pacheco, ¿esto está preparado para eso? Sí, para eso es cuando hay frío. Ah, tú lo hiciste. ¿Esto es nuevo? Sí. Oh, Qué bonito. mira, qué bien eso, bien eso. En menos de una hora. ¿Verdad? Really? Sí. Did you get this from the garden Y lo que tiene ahí section? son... me ama. Yo tengo un amigo que me ama, su nombre es Jesús, que me ama, que me ama. No, se nos olvidó. Give thanks to God Sí, ¿por qué? for everything, Por todo, for being alive, por for estar viva new mercies every day. y nueva misericordia cada día. Y los marshmallows también. Y vamos a hacer marshmallow. Y yo le doy gracias Ada. a Dios por la paciencia que tiene con cada uno de nosotros. Ajá. Eso es verdad. Y la misericordia. ¿Y tú, Ada, por qué le das gracias a Dios? Ada, ¿por qué tú le das gracias a Dios? Bueno, por la salud, porque estoy viva. Ah, Mis hijos, mis nietos que me quieren, y yo los quiero. Para ah, mis nietos. Muchas cosas lindas que ya he hecho salud. ¿Y tú, Ed? For my family, for my in-laws, sometimes for Anya. Not all the time. I'll take it. ¿Qué pasó, baby? ¿Y tú, Adrián? Non-negotiable. Non-negotiable. Me? Why are you asking me that question? You gotta be thankful for something. I guess my family. Yeah. That's roughly about it. And your grandparents maybe. And my PlayStation, yeah, you're right. And your PlayStation. Yay! In this crazy world. Papi, ¿a por qué tú le das gracias a Dios? Ay, Bueno, primeramente, hasta aquí nos ayuda el Señor. nos ayuda el Señor. Amén. Son tantas son tantas cosas que hay que dar gracias a Dios. Primeramente por la salvación, por haber conocido a Cristo hace 67 años, 66 años. En abril del año 59 conocí al Señor. Gracias a Dios por eso. Papi, se viene por ahí, pide, déjame conocer al Señor, algo por si la mamá. Conocí el libro y también conocí al autor del libro. Lo que sí es importante es conocer el libro, más es conocer el autor del libro. Y no, doy gracias a Dios por eso, porque en medio de las pruebas y las tribulaciones y las dificultades de la vida cotidiana, la familia, los problemas, hay que seguir cada día en medio de los tiempos, como dice el profeta, en medio de los tiempos hasta conocer. Que nunca decaigan los ánimos, la fe en el Señor. Aunque vengan tiempos difíciles, escúchame esto, se lo estoy diciendo hoy en esta noche. 8 de noviembre del año 25. Aunque vengan tiempos difíciles en la vida, por cualquier motivo,
siempre levanten al cielo los ojos y clamen al Señor, que Él es atento al clamor de sus hijos. Él nunca falla. Amén. Amén. Dios le bendiga. Anita. Yes. Y Titi, dame la tuya. No, yo misma me grabo. Hello. Bueno, yo le doy gracias a Dios por todo. En las buenas y en las malas tengo que dar gracias a Dios, porque es bueno dar gracias a Dios cuando todo está bien, pero cuando las cosas están difíciles es cuando uno tiene que decir y poner la fe en Dios y decir, confío en ti y te doy gracias a pesar de que tenga o no tenga. Cuando estoy bien y cuando no estoy bien. Estoy en salud, amén, gloria a Dios, y cuando no estoy en salud. Y como papi dice, la salvación, que es muy importante, y sin eso no somos nada, porque podemos tener todo, pero si no tenemos a Cristo en nuestros corazones, no hay nada, realmente. Así que bueno, estoy contenta que tengo toda mi familia, gracias por todo, claro, mi familia y todos mis hijos y mis nietos, aleluya. Faltó la mamá. Ajá, y así que bueno, a todos gracias por venir y compartir conmigo en esta noche, con la fogata, es lo que sentí hacer, así que estamos aquí bien nice, ¿verdad? El día está bonito, así que gracias al Señor, amén. Un aplauso para Pacheco que hizo la fogata. Te quedó bonito, fíjate. Pacheco te quedó bien. Sí. Y tiene un buen Oye, ahí se podrá asar un puerco. también. If I make it bigger, yeah. Calentito, güey. No, el puerquito se hace allí en la esquina, ya está ready, ya, mira ya. I made one for a friend of mine that Daniela, ¿tú sabes hacer esto? You know how to do it, baby? ¿Quién? Tú eres el que sabe hacerlo, No entendí. ¿no? Entonces, En lo que Daniela hace los marshmallows para hacer, papi, vas a hacer con nosotros hoy los marshmallows para que tú veas cómo hacen los americanos aquí esos marshmallows. Eso es, no sé, se le llama así marshmallow y se pone en el fueguito y se pone browncito y se come porque se derrite. Ela le encanta eso. Mi nieto está supuesto a estar aquí, pero no pudo. She made me buy en enero. In my food, we don't burn our in my country, we don't burn our food. That's what Grandpa says. Ah, papi, me acordé ahora, guitarra querida, que estás en mi... Mira, papi, espérate, disfruta. Míralo, él no sabe. No sabe qué hacer con eso. ¿qué hago con esto? Lo boto, me lo meto en la oreja, ¿cómo la boto? Porque por la nariz lo que hago. Mami, please, Oh, well. okay. Ok, espérate, papi, mira. Yo nunca, suavecito así. Ariane, did you get one? Bueno, ya, you guys, dale. Acérquense, vamos. Ahora no puede estar echando para adelante y para atrás, mami, se va a caer. No, Ada, quédate tú ahí. ¿Tú quieres el lado tuyo? I'm gonna light it up and shoot it. Hazte tuyo. Con esa fogata, Shoot it mira, on loose this tengo que ir morning. para el centro otra vez. Ya lo sé. ¿Es así, baby? For the winter. Ay, mi madre. Mi nieta le gusta hacer todo Mira que está esto. caliente todo You el can put it tiempo. on the flame. Yes, ¿No? You put it like kind of like above it. It's Yeah, toasted. Oh, You don't want to burn it, Crap right? out of it. You hover Pero it es over. good. I like burning it. ¿Verdad I que like it rico? catch on fire. Porque se derrite, es como azúcar, papi, se Sí, azúcar, derrite. sí. mira, papi. Se lo comió así, sin poner el fuego. Qué rico, ¿verdad? ¿Qué me ha ido? ¿Te gusta así? El azúcar coge fuego porque es flamable. Go flame. ¿Oíste, Pacheco? Coge fuego porque es flamable. Yo sé. Pero lo hice a propósito. Sí, Así claro. como lo como yo. Mira, yo voy a aprender con Daniela, espérate. No, yo no quiero. It's low, right? You don't want it to get like burned. Porque está caliente I esto. like it set on fire. Me too. Put it in, it'll Ay, freaking yo catch cuando fire conocía a ella, immediately. we would turn on fire. Whoa. Bunga, bunga. Ya, eso es todo. Papi, canta la guitarra, querida. Dale, papi, yo lo acompaño. Dale. Pero deja que coma. Se quemó. Amén. No, but eat it. Aleluya. Burn? Yes. La segunda It's diga. hot. Amén, gloria a Dios. Y esa tercera, que no se me calle, que diga bien alto, me
santificó. Y esa tercera, que no se me calle, que diga bien alto, me santificó. How do you think you are, Doug? Y también la sexta, una hacia la iglesia que alaba a Dios. Y ahí se me olvidó. Y diga bien alto, y diga bien alto, bendito sea Cristo, bendito sea Dios. Y digan bien alto, y digan bien alto, bendito sea Cristo, bendito sea Dios. Por la obra de Jehová hay un lugar en el cielo que Cristo nos dará. Mi dulce hogar, precioso hogar, donde allí iré a descansar, libre de pruebas y de temor. Cristo está allí, mi Salvador. En este mundo hay pesar, allí iremos a descansar. En el hogar, en las playas del cristalino mar. En el hogar, en las playas del cristalino mar. Muy pronto allí estaremos en la presencia de Jesús. Y entonces gozaremos de su divina luz. Mi dulce hogar, precioso hogar, donde reina a descansar, libre de pruebas y de temor. Estás allí, mi Salvador. En este mundo hay pesar, allí iremos a descansar. En el hogar, en las playas del cristalino mar. En el hogar, en las playas del cristalino mar. ¿Viste? Nosotros cantábamos en diferentes. Su amor. Ahí está, vida. Pero al detenerse pensando en el dolor que sufriste callado, tendrán que exclamar: indescriptible amor. Comprenderemos ese perfecto amor, porque viviremos con Dios. Hay muchos que dudaron de ese dulce amor, pero lo han perdido al no darle valor. Quiero que en mí perdure, pues tú me das tu amor. Paciencia porque espero que alcanzaré el cielo y terminará el dolor. Comprenderemos ese perfecto amor, porque en el cielo viviremos con Dios. Pacheco se quedó conmigo. Yo necesito para poder vencer la hueste del maligno, y el arcángel Miguel al diablo derrotó, porque tenía el poder de Dios, y ese mismo poder necesito yo. Sé fiel hasta la muerte y yo te daré la
corona de la vida. Sé fiel, orando hasta que baje el poder de Dios. Vamos orando hasta que baje el poder de Dios. Oh, gloria a Dios. Oh, gloria a Dios, oh, gloria a Él. Vamos orando hasta que baje el poder. Poder yo necesito para poder vencer las huestes del maligno. Y el arcángel Miguel al diablo derrotó, porque tenía el poder de Dios, y ese mismo poder necesito yo. Sé fiel hasta la muerte, y yo te daré la corona de la vida. Sé fiel, allá en el monte de dale, papi. ¿Cuánto la cosa de nuevo? Fuego, gratis. ¿Te gustó la idea esa? Quería saber, papi, ¿qué le decía? Oye una voz del cielo que le decía: quita, quita, quita sandalia de tus pies, porque el lugar que pisas santo es. Está el corito de abuela. Yo tengo un barco, dale papi, yo tengo un barco que anda, papi, para honor de abuela, yo tengo un barco que anda por amar. I love you, abuelita. Abuela ya pensaba venir para Estados Unidos. Ella tengo el barquito. Esa le gustaba mucho. Mi abuela ya partió con el Señor hace 4 o 5 años. Abuela nos decía ese mensajito subliminal. Ella cantaba en la iglesia. ¿Cómo es? Yo tengo un barco que anda por la mar. Estamos viendo los juegos porque esto, ¿verdad? Que la quitando con el tiempo. Yo tengo un barco que anda por la mar, por la musiquita, y Jesucristo es el capitán. Yo tengo un barco que anda por la mar, y Jesucristo es el capitán. Los marineros que abordan a su lado son almas que han salvado su tierno corazón. Los marineros que abordan a su lado, almas que han salvado su tierno corazón. Yo sembré y otro lo regó, qué lindo, pero el crecimiento lo da Dios. Esa abuela, yo sembré y otro lo regó, pero el crecimiento lo da Dios. Siembra la palabra, no vaciles más, cuando Cristo venga te lo pagará. Siembra la palabra, no vaciles más, cuando Cristo venga te lo pagará. Ese es uno de los coritos de mi abuela que ya partió. Jehová es mi pastor, Nada me faltará, nunca, nunca, Cristo me ha dejado, nunca, nunca me ha desamparado, en la noche oscura, en el día de pruebas, nunca Jesucristo me desamparará. Qué lindo los coditos de antes, ¿verdad? Ay, sí. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Hay libertad, hay libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Libertad, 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 libertad. ¿Dónde está? Vamos, me doy la prueba que estoy cantando. Bendito. Allí siempre hay Libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Hay libertad, hay libertad. ¿Dónde, papi, está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Libertad, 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 libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Hay libertad, hay libertad.
¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Dilo. Y libertad, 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 libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Vamos a aplaudir. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Aplaude, Ania. Hay libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Libertad, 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 libertad. ¿Dónde está el Espíritu de Dios? Allí siempre hay libertad. Lo cogiste, lo cogiste.